Roman Jazbec. Ja, ja. Tako. Pa sem v zraku. Roman Jazbec ušesa. Bravo je! To pa ne rata! Ja. Bravo, da pokažeš tem mladim. Seveda. Prvi si. Prvi si, ko si... Zdaj spijemo liter kafeta. Ja, res ga nisem še pil danes. Čak, da mojemu učitelju čestitam, veš. O, da, da je gust. Bravo, Ata Jazbec. Bravo. Road kill. Čestitam ti. Bravo. Hvala, hvala. Tebi tudi. Ja, se ne vem če. Bravo, ja.